lolotonga ki hotau siasi ko eni Facebook. Tā maumau maʻu palu ke fai ʻetau polokalama fakauike ko eni. Fakatauange ʻoku tokamālie e tapa kotoa pē ʻo e moʻui ʻoku mou meʻa ai. Kuo ʻomai pē ʻa Luke vahe 16, pea ko e veesi 19 ki he 31, ke fai mai hano fakahinohino kitautolu ʻi he houa ni. ʻA ia ʻoku pehē, Luke vahe 16, 19 ki he 31 ko eni, tokua ko e tangata ʻe taha naʻe koloaʻia. Pea naʻe ʻai maʻu pē ʻa e kofu kulokula mo e lineni mahuʻinga, pea ne kai kātoanga he ʻaho kotoa pē. Pea ʻi ai mo ha motuʻa masiva ko hono hingoa tokua ko Lāsalosi, kuo lī atu ia feʻunga mo e huʻanga ʻo e fale ʻo e matāpule, ko e tokotaha naʻe papala fuʻu. Pea fakaʻamu ia ke ʻomi ʻa e ngaahi meʻa naʻe ngangana mei he tēpile ʻa e koloaʻia ke ne mākona ai. Ka ko e fanga kulī foki naʻa nau ʻomi ʻo ʻemohia hono papala. Pea faifai pea pekia ʻa e siʻi masiva, pea fata ange ʻe he kau ʻāngelo ki he fatafata ʻo ʻĒpalahame. Pea naʻe pekia foki ʻa e matāpule koloaʻia pea tanu. Pea ʻi heʻene ʻi Hētesi, naʻa ne hanga hake ke vakai, he kuo ne moʻua ʻi he ngaahi mamahi, pea ne ʻilo ʻa ʻĒpalahame ʻoku nofo mamaʻo atu, pea mo Lāsalosi ʻoku faaki ki hono fatafata. Pea kalanga ʻe ia ʻo ne pehē, ʻAla ʻĒpalahame, ʻaloʻofa kiate au mo ke fekau mai ʻa Lāsalosi, ke ne unu hono muʻa tuʻu ki he vai mo fakamokomoko hoʻo ʻelelo ʻoʻota ni, he ʻoku ou mamahi ʻi he afi ni. Ka ka pehē ʻe ʻĒpalahame, Ngata, manatu naʻa ke maʻu kātoa ʻa e ngaahi meʻa lelei ʻi hoʻo moʻui, pehē foki naʻe maʻu ʻe Lāsalosi ʻa e ngaahi kovi, ka ko eni ʻi he potu ni, kuo ne maʻu ʻa e fiemālie, ka ko koe ʻa e mamahi. Kaeʻumaʻā, ʻi he vahaʻa ʻo mautolu mo koe, ʻoku ʻi ai ha fuʻu vanu kuo maʻumaʻuluta hono fokotuʻu, koeʻuhi ke ʻilonga kinautolu ʻoku fie ʻalu atu mei heni kiate kimoutolu, ke ʻoua te nau lava, ʻumaʻā ha laka mai kiate kimautolu mei hena. Pea tali ʻe ia, Kapau ko ia, pea ʻoku ou kole kiate koe, ʻAla, ke ke fekau ia ki he ʻapi ʻo ʻeku ʻeiki, he ʻoku ʻi ai hoku fototehina ʻe toko nima, koeʻuhi ke ne lea fakapatonu kiate kinautolu, ke ʻoua naʻa toe haʻu mo kinautolu ʻi he potu fakamamahi ko eni. Ka ka pehē ʻe ʻĒpalahame, ʻOku nau maʻu ʻa Mōsese mo e kau palōfita, nau tokanga muʻa ki he ngaahi tohi ko ia. Ka ka pehē ʻe ia, Fakamolemole, ʻAla ʻĒpalahame, ka kapau ʻe ʻalu ange ha taha kiate kinautolu kuo pekia, kuo pau te nau fakatomala. Ka ka tali ʻe ia, Kapau ʻe ʻikai te nau tokanga kia Mōsese mo e kau palōfita, ʻe ʻikai fakalotoʻi kinautolu, neongo ʻe toe tuʻu ha taha mei he pekia. Kāinga, mahuʻinga ʻaupito ke fakatokangaʻi ʻa e talanoa ko eni. Ko e talanoa pē eni ʻe taha ʻoku ne hanga ʻo huluʻi mai kiate kitautolu ʻo tau ʻilo ai tā ʻoku ʻikai ke tatau e meʻa ʻoku tau sio ki ai heni ʻi he moʻui ʻa e kakai ʻo aʻu ki fonualoto, mo e meʻa ʻoku hoko ʻi tuʻa faʻitoka, ʻi tuʻa fonualoto. ʻI he Fuakava Motuʻa, ko e kakai kotoa pē ʻoku pekia, ʻoku tanu kinautolu ʻo tuku ki faʻitoka. Pea ʻoku pehē pē talanoa ʻa e Fuakava Motuʻa ʻoku nau ō fakataha mo honau kakai. Ko e talanoa pē eni ʻoku tau hanga ʻe Sīsū ʻo tatala hake e puipuituʻa ko ē tuʻa faʻitoka ke tau mamata atu. Tā koā ʻoku ʻikai ke tatau e meʻa ko ē ʻoku tau sio ki ai heni mo e meʻa ko ē ʻoku hoko ʻi tuʻa faʻitoka. He ko tuʻa faʻitoka ko Hētesi ia. ʻOku ʻi ai e ongo feituʻu ʻe ua ai. ʻA ia ʻoku lau ki ai e veesi 25. Ko e feituʻu ʻo e fiemālie mo e feituʻu ʻo e mamahi. Sai. Meʻa mahuʻinga ʻaupito. Sio ki he talanoa ko eni. Ko e veesi 19 ki he 21 ʻoku ne hanga ʻo fakamahino mai ʻa e tōʻonga moʻui ʻa e ongo tangata ko eni lolotonga ʻena kei ʻi he moʻui ko eni. Pea ʻi he moʻui ko eni, kapau naʻa tau sio ki he ongo tangata, te tau pehē ʻe tautolu, ko e tangata koloaʻia ko eni ʻoku fakahingoa ʻe Molitoni ko Taivasi. Ko Taivasi, ko e tangata naʻe fungani, ko e tangata naʻe hā ngali poto, ngali lelei ʻene ngāue. He koeʻuhi, sio ki heʻene meʻa naʻe fai. Talamai, tangata ko ia naʻe kofu kulokula, ʻe maʻu pē, ʻai mo e lineni mahuʻinga, pea ne kai kātoanga he ʻaho kotoa pē. Sio. Kapau naʻa tau sio ai tautolu, te tau pehē ʻe tautolu, ko e tangata ko eni, ko e tangata fungani ia. Tau sio ki he meʻa ki heʻene anga ʻene moʻui, he taimi ko ē naʻa na ō ai ko ē ki tuʻa faʻitoka. Talaange ʻe ʻĒpalahame ki ai, Ngata, manatu naʻa ke maʻu kotoa hoʻo ngaahi meʻa lelei ʻi hoʻo moʻui. Sio. Ko e palopalema e tangata. Ko e koloa naʻa ne maʻu, ko e koloa kākā, pē ʻo hangē ko e talanoa ko ē ki he tauhi koloa kākā he veesi ʻuluaki, ʻalu hifo ki he veesi 13, naʻa tau tokanga ki ai he uike kuo hili. Ko e koloa kākā, ko e ʻuhinga koloa ʻoku maʻu kākā, ka ko e koloa ʻe ʻikai tuʻu ia. ʻOku hanga ʻe Paula ʻo fakalea ʻi he ʻuluaki Tīmote vahe 6, ko e koto taʻemaʻuna. ʻA ia ko e meʻa kotoa pē naʻa ne maʻu, naʻa ne pehē ʻoku ne maʻu. ʻA e lineni mahuʻinga, ʻa e kofu kulokula, ʻa e kai kātoanga. Naʻa ne pehē ʻe ia ko e koloa ko ē heʻikai pē toe hiki ia mei ai. Naʻa ne pehē ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua ʻoku ne maʻu he moʻui ko eni, pea ʻoku ne fiefia ai, ʻoku ne mahino ki ai tā koā ʻoku fakamoʻui ia ʻe he ʻEiki, tāpuaki ʻe he ʻEiki. Ka ʻosi ʻa naʻa na mate ai, naʻe talaange ʻe he ʻEiki, Naʻa ke maʻu kotoa pē, ko e siʻi naʻe ʻikai ke ne ngāueʻaki ʻe ia, he ko e meʻa ko ē akonaki ʻoku fai ʻe Sīsū he talanoa ko ē e tauhi koloa kākā. Ke ne ngāueʻaki e koloa kākā, ke tupu ai ha ʻofa mai, ko ia ʻo ka ʻunu ia. He ʻaho ʻe ʻunu ai, ko e ʻaho ʻe taumate ʻunu e koloa kākā. He ʻikai te ke ʻalu koe mo e koloa kākā ki ʻitāniti. Ko e meʻa kotoa ʻoku ke maʻu heni, pea ko hono ʻuhinga kāinga ʻoku ou pehē, ʻoua muʻa te mou faʻa lau ʻo pehē tokua ʻoku pau ange moʻui ko eni. Ke pau fēfē moʻui ko eni? Ko e hā e meʻa ʻoku pau he moʻui ko eni? Hā e meʻa ʻoku pau te ke maʻu? Ko ho fale, ko ho mali, ko ho fānau, ko ho paʻanga, ko ho ngāue. Ko e ʻaho pē hoʻo mate, ʻunu e meʻa ko ē, ʻunu nautolu ki ha taha. Mahalo ʻalu ʻo mali ʻo ki ha taha kehe, ʻalu ʻo ʻave ki he fale mo e fānau mo ʻapi mo e ʻū meʻa ko ē. ʻE ʻunu e meʻa kotoa, ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau maʻu heni, taʻepau ia. Pau ange hēvani ia. Talamai kiate kitautolu, kuo ʻosi ʻalu ki ai hotau tokotaha ko Sīsū Kalaisi naʻe toe tuʻu mei he pekia, pea naʻe hāʻele hake ki he langi. ʻIkai ke tau lava tautolu ʻo sio ki ai ka tau ʻilo kuo ʻosi ʻi ai hotau tokotaha ai. Pea mou sio kāinga, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga he talanoa ko eni. Tangata ko ē, naʻe ʻikai ke ne ngāueʻaki e koloa kākā, koeʻuhi ke tupu ai ha ʻofa mai. Ko e taimi ʻunu ai, pea talitali ʻe he ngaahi tēniti ʻo ʻitāniti. Fēfē hoʻo ngāueʻaki ho koloa kākā? Hoʻo paʻanga. ʻOua muʻa te ke pehē mai koe, ʻō, ʻoku ou foaki ki he siasi. Fononga ʻaneafi ki he siasi ʻe taha naʻa nau foaki e 1 kilu. Ngaahi misinale ko eni ʻoku fai ko ē. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke foaki ai ʻa e meʻa ki he siasi? ʻIkai ko hoʻo ʻalu ʻo kumi tāpuaki. Ko hoʻo ʻalu ʻo pehē tokua ko hoʻo foaki, koeʻuhi ke maʻu ai e moʻui taʻengata hoʻo foaki, tokua ko hoʻo mamahiʻi e ngāue ʻa e siasi. Ke ʻilo ko e foaki ia ko e ʻafio ʻa Sīsū ki loto. He talamai, sio ko e meʻa ko e moʻui ʻa e kau Fālesi ʻoku lau ki he veesi 15. Naʻe pehē ʻe Sīsū, ko kimoutolu ia, mou ngāue ke hā totonu ki he kakai, ka ʻoku meaʻi ʻe he ʻOtua homou loto. He ko e meʻa ʻoku fungani he lau ʻa e kakai, ko e fakalielia pē he vakai ʻa e ʻOtua. Sio ki ai. ʻAlu koe ʻo fai ha fuʻu foaki 10,000, 20,000 ki he siasi. Kae fakaʻofa pē siʻi kau masiva ko ē honau fāmili, siʻi uitou ko ē honau kolo naʻe tonu ke ʻalu ʻo fai ha tokoni ki ai. Tokua ʻoku ke pehē ko e paʻanga ʻoku kōpano ai ki he ʻOtua. Talamai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu, ke hanga koe ʻo muimui koe ki he ngaahi tukufakaholo fakaetangata, ka ke liʻaki ʻe koe e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku tonu ke siviʻi ho loto. He te ke fai ʻe koe e fuʻu foaki fungani, ka ʻoku ʻafio e ʻOtua ia ki ho loto. Ko e meʻa naʻe palopalema ai ʻa Taivasi. Koeʻuhi naʻe ʻikai kātoanga, naʻa ne maʻu kotoa pē ʻe ia ʻene ngaahi meʻa lelei he moʻui ko eni. Naʻa mo ʻene paʻanga foaki ki he siasi, ko e ʻuhinga pē maʻana. Foaki ki he siasi ʻa kāinga ko e meʻa lelei. Ka talamai ʻe he ʻEiki ko e vahe hongofulu e meʻa ʻoku ke maʻu, ʻave ki he siasi. Ko e toenga ko ē mei he ʻosi hoʻo toʻo ho vahe hongofulu ko ia, toʻo ho vahe hongofulu ʻave maʻa e masiva. Toenga ko ē he ʻosi toʻo ho vahe hongofulu ko ia, toʻo ai ha vahe hongofulu ke ʻalu mo e kiʻi fāmili, mou fakafiefia ke fakamanatu ki he kiʻi fāmili. ʻOku ʻikai ko hoʻo ngāue, ʻikai ko ho ivi naʻa ne ʻomai e paʻanga ke fai ʻaki homou tauhi. Ka ko e ʻOtua ko ē ʻoku ʻaʻana e siliva mo e koula, ko ia naʻa ne hanga ʻo foaki kiate kitautolu ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Kāinga, ʻoku mahuʻinga pehē kiate kitautolu ke fakapapauʻi ko ē ke tau ngāueʻaki e koloa kākā maʻatautolu pē. Ke hangē ko Taivasi taʻelotu ia, ʻikai kātoanga ia. Papala fuʻu ʻa Lāsalosi mo nofo fiekaia. ʻOku ʻikai ko e meʻa lelei ia, ko e sio ko e meʻa lelei ko ē ʻa Lāsalosi, ne toki ʻilo ia heʻene mate. Tā ko ē ko e tangata, naʻe fiekaia, ka naʻe faaki ia ki he fatafata ʻo ʻEpalahame. ʻUhinga naʻe faaki ki he fatafata ʻo ʻEpalahame, talanoa ki ai ʻa Kalētia vahe 3. ʻA eni ʻoku pehē ʻe Kalētia vahe 3. Ko ia ko kinautolu ʻi he tui, te nau monūʻia fakataha mo siʻi tui ko ʻEpalahame. ʻEpalahame naʻe talaange ʻe he ʻOtua ki ai, ʻe monūʻia ʻiate koe e ngaahi faʻahinga kotoa pē. Talamai ʻe Sēnesi vahe 15, naʻe tui ki ai ʻa ʻEpalahame. Pea naʻe lau ia maʻane māʻoniʻoni. Teʻeki ke sio ia ke monūʻia, ko e meʻa pē ko ē naʻe talaange ʻe he ʻOtua, ko e folofola ange pē ʻa e ʻOtua ki ai, tui pē ia ki ai. Pea fononga ai pē kuo ʻosi fakamonūʻia ia, ko e meʻa ʻi heʻene tui ki he ʻOtua. Naʻe pehē e tangata ko eni. Ko hono ʻuhinga naʻe ʻave ai ki he fatafata ʻo ʻEpalahame, koeʻuhi he naʻe faaki ʻene moʻui, naʻe masiva, ʻikai ke ne maʻu ia ha meʻa. Ko e tangata naʻe hangē ko e talanoa ko ē ʻa e himi ʻa e makatuʻu, naʻe ʻikai haʻane meʻa ʻe maʻu. Kae piki pē ki he kolosi ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kāinga, ko e ʻuhinga pē naʻe hao ai. Ko e moʻui ko eni, ʻikai kātoanga e kakai ia ko ē ʻoku tau pehē ʻoku nau monūʻia. Ko kinautolu ko ē ʻoku malaʻia, siʻi puke ia he kanisā kili, ne papala fuʻu. ʻIkai ke toe lava fakamoʻui hono papala, mahino ko e kanisā kili. Mahino naʻe lau e kakai ki ai ko e siana malaʻia. Pau pē naʻe kovi naʻa ne fai, ko e ʻuhinga ʻene papala pea masiva, ʻikai ke siʻi maʻu ha meʻakai ke ne kai. Talamai, naʻa mo e momo ko ē naʻe tō mei he tēpile ʻa e koloaʻia, naʻa ne siʻi fakaʻamu ki ai. Ka sio, ʻi heʻene pekia, naʻe maʻu e fiemālie. Ka ʻoku ʻikai ke focus e meʻa e talanoa, focus e talanoa ia ʻi he tangata koloaʻia. ʻA ia ko e tangata koloaʻia ko koe ia mo au. Ko e tau kiʻi lea ʻoku tau fakahū ʻaki pē ʻoku ne ʻave ʻa e lelei kae tuku pē ʻa e kovi. ʻA ia koeʻuhi ko e fakakaukau tokua, ko e taimi ko ē ʻoku mate ai, fai e mate, pea ko e mate ʻoku ʻave e lelei kae tuku e kau kovi, ko e kakai moʻui kotoa pē ʻoku kovi. ʻIkai. ʻOku maʻu hala ia. Ko e ʻuhinga e lau ʻa Molitoni ki he talanoa ko ē. Taimi ko ē naʻa na mate ai, naʻe ʻave pē ʻe he ʻOtua ʻa Lāsalosi. Ko e tangata naʻa ne ʻilo ko hono loto naʻe papala fuʻu ʻi tuʻa. Naʻe sio e kakai ia ki ai ko e tangata malaʻia. Ka ʻi loto naʻe faaki ia ki he ʻOtua ʻo ʻEpalahame. Naʻe tui pīkitai ia ki he folofola ʻa e ʻOtua. Sio ko e meʻa mahuʻinga ia he talanoa ko eni. Naʻe faaki e tangata ia ki ai. Ko ia, kāinga, ko e talanoa ko eni. ʻAve pē ʻe he ʻOtua e lelei. ʻAve pē ia Lāsalosi, kae tuku pē ʻa e kovi. Taivasī taʻelotu e kai kātoanga ia. Papala fuʻu ʻa Lāsalosi mo nofo fiekaia. ʻA ia ʻoku mātuʻaki mahuʻinga kiate kitautolu kāinga. Sio ki he meʻa ʻoku talamai mei he tangata koloaʻia ko ē naʻa ne maʻu kotoa ʻene koloa. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē kāinga, ʻoua te mou faʻa fakakata ʻaki ʻa heli. Ko e lau e kau faifekau ʻe niʻihi tokua ko heli ia ko e teleʻa pē ʻi Selusalema naʻe tonu ke ʻave ʻo langa haku fale. ʻOua te ke tui ki ai. Ko Sīsū naʻe ʻilo lelei ʻa heli, ko e talanoa eni ʻa e tangata naʻe haʻu mei ai, ʻalu ki ai pea toe foki mai mei heli. ʻA ia ko e meʻa ʻoku totonu ke ʻoua te ke vaʻinga ʻaki ʻe koe, ko e fanga kiʻi talanoa hua ʻoku fai ki hēvani, ʻo pehē kapau ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ko e tuʻanga hotau falelotu, fēfē ʻetau ʻilo ʻa hēvani. ʻOua te ke tui koe ki ai. ʻOku ʻikai ke u ʻilo kātoa e tuʻanga falelotu kotoa pē ʻi Tonga, ka ʻoku ou ʻilo ʻa hēvani, ko e hala ko Sīsū Kalaisi, ko e hala ia mo e moʻoni mo e moʻui. ʻOua te tau vaʻinga ʻaki. He ko e moʻoni e talanoa. Sio ki he meʻa ʻoku talamai mei heli. Talamai mei heli. Ko e tefitoʻi meʻa ʻoku talamai mei heli ʻoku pehē: ʻAlā ke ke fekau ki hono ʻapi, he ko ʻeku fototehina ʻe nima ai, ke ne lea fakapatonu kiate kinautolu, ke ʻoua naʻa toe haʻu mo kinautolu ʻi he potu fakamamahi ko eni, kāinga. Ko e ʻilo e kakai ʻoku nau ʻi heli he ʻaho ni. Teʻeki ke nau toe fakatomala kinautolu, ʻoku ʻasi pē mei he moʻui e tangata ko eni, ʻikai pē ke sio kia ʻEpalahame, pea tangi hake ke fakatomala, ʻikai. Sio pē kia ʻEpalahame, kole pē ke ʻomai ha kiʻi meʻa ke tokoniʻi ʻaki ke nofo pē ʻi heli. ʻOmai pē ha kiʻi meʻi vai ke fakamokomoko ki hono ʻelelo, fie nofo pē ʻi heli. Ko e kakai ʻi heli, ʻoku ʻikai ke nau toe fie mavahe nautolu mei heli. Ka ko eni, ʻoku ʻikai ke nau toe fakaʻamu ke ʻalu ange ha taha ki heli. He ʻoku ʻikai ke nau toe lava, ʻuhinga naʻe ʻikai ke nau toe mavahe mei heli. He ʻoku ʻikai ke nau toe lava nautolu ʻo mavahe. ʻOku ʻosi ʻi ai e fuʻu vanu ia he vahaʻa ko ē ʻo e potu e fiemālie ʻo hēvani mo heli. Pea ʻoku ʻikai ke toe lava ha taha ke ʻalu ki ai, kāinga. Mātuʻaki mahuʻinga ke u fehuʻi kiate koe. Ke ʻilo pau, ko e meʻa ko ē naʻa ku fai he siasi, hoʻo ngāueʻaki hoʻo koloa ai. Ke ʻilo pau, te ke mate, ʻe haʻu e kau ʻāngelo ʻave koe. ʻE anga fēfē ʻete fakapapauʻi? Talamai ʻe he Fakahā vahe 7 kiate kitautolu. Ko e kakai ʻoku nau hao atu ki he langi, ne fō pē honau kofu fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami. ʻUhinga ki heʻetau ngaahi himi ʻoku pehē, ʻeke atu ki he kau ikuna, naʻa mou ikuna ʻi hā, pea nau tali mai, taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. ʻIkai ke tau hao tautolu ki ai ko e foaki ʻetau paʻanga ki he siasi, meʻa lelei pē ia. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke ke ʻalu ki ai pea ke sio ki he kau masiva homou kolo, siʻi moutolu ko eni ʻoku ʻi heni ʻoku ʻikai ke kau folau, ʻoku nau faʻa fou mai maʻu pē eni, toʻo mo ha sēniti ʻofa kiate kinautolu. Ko e hā uitou homou kolo, siʻi fakaʻofa mo e fānau, ʻalu koe ʻo ʻave ha sēniti ʻo tokoni ʻaki kiate kinautolu. Ko e anga pehē ʻetau ngāueʻaki e koloa kākā ke fokotuʻu koloa maʻatautolu ʻi he moʻui taʻengata. He ʻoku pau ange ʻa hēvani ʻi māmani. He ʻikai te ke maʻu ʻe koe e koloa ko eni, ʻe ʻunu e koloa ko e koto taʻemaʻu ia. Lolotonga hoʻo kei moʻui, tui leva. Faaki koe ki he fatafata ʻo ʻEpalahame. Tui leva ke fakamonūʻia ʻoku maʻu. Ko e meʻa ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻa ne toʻo ia ʻetau malaʻia, ka ne ʻomai ʻene monūʻia ke tau ʻinasi ai. Naʻa ne toʻo ia ʻetau mamahi, ka ne ʻomai ʻene fiemālie ke tau ʻinasi ai ʻi he moʻui ko eni mo e moʻui ka haʻu. Tamai, mau kole ke tāpuekina muʻa ʻemau kāingalotu he Facebook. ʻAi muʻa ʻe ʻOtua Māfimafi ke mau tui pīkitai kiate koe, ke mau tui ki ho taʻataʻa, ke mau ʻilo ko koe ia te mau maʻu ai e moʻui taʻengata. ʻOku ʻikai ko ʻemau ʻalu ki he siasi, meʻa lelei pē, ʻoku ʻikai ko ʻemau ʻofa ki he siasi. Ka ʻoku ʻi ai haʻamau sēniti, pea ke tokoni mai muʻa ke mau feʻauʻauhi he nima homo, mo e loto tō, mo e fie tokoni ki he kau masiva kotoa pē, mo ha kakai ʻoku nau siʻi fiemaʻu ʻa e tokoni ko ia. Pea ʻoua naʻa mau fai ʻaki ʻemau koloa ko e siokita pē, ko e kumi tāpuaki pē, ko e kumi pē maʻamautolu haʻamau lelei. Ka mau ʻofa ʻaki ia kiate koe ʻi he tapa kotoa pē ʻemau moʻui, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, ʻoku ou fiefia ʻaupito he lava ʻetau polokalama ko eni, ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku tau faʻa felōngoaki heni. ʻOku ou sio pē ki siʻomou ngaahi hingoa, mou fakamolemole pē ʻikai ke u faʻa lava tali atu hoʻomou ngaahi talamonū ʻoku fai mai, ʻoku ou lau pē, pea u lotu atu maʻamoutolu. Meʻa pē ʻoku ou fai, kapau ʻoku ke talamonū mai hē, ʻikai te u lava lea atu, ka ʻoku ou lotu atu pē ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakamonūʻia koe. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.